ធិបតនៅពេលគ្មាននៅទីតាំងតណាទេបើសិនជាយល់ឧទាហរណ៍មួយដែលអាត្មាធ្លាប់លើកយើងនឹងយល់យើងធ្លាប់មានការពាល់ត្រូវផ្នែករាងកាយដែលយើងធ្លាប់ឈឺណាដែលយើងធ្លាប់ឈឺនៅពេលដែលយើងព្យាបាលមេរោគនឹងជាដាច់ យើងនឹងមានអារម្មណ៍ថាយើងជាពីរោគអស់មេរោគទីហោះតែយើងគ្រុនឈាមវាមានវីរុសរបស់វាគ្រុនចាញ់វាមានមេរោគរបស់វាក្នុងរាងកាយមកប្រៀបធៀបរាងកាយសិនអញ្ចឹងមេរោគរាងកាយនឹងគឺជាធម្មជាតិម្យ៉ាងដែលមកបំផ្លាញសុខភាពរាងកាយឃើញទេវាកើតឡើងវាបំផ្លាញសុខភាពរាងកាយមិនឲ្យយើងសុខស្រួលទេយើងក៏ព្យាបាលវាដាក់ថ្នាំទៅរហូតដល់អស់ មេរោគហ្នឹងការអស់មេរោគហ្នឹងឯងជាភាពជារបស់យើងវាមិនមែនបានមកពីណាថ្មីទេមែនតើកាលពីយើងមិនតាន់ឈឺវាអត់ឈឺស្រាប់ហើយដល់ពេលយើងឈឺក៏ឈឺទៅដល់ពេលយើងព្យាបាលជាវាគ្មានបានជាថ្មីមកពីណាទេវាគ្រាន់តែរបស់ដដែលហ្នឹងឯងឧទាហរណ៍ដូចទឹកមួយកែវអញ្ចឹងថ្លាស្អាតយើងអត់តាន់ដាក់ហុកទៅក្នុងហ្នឹងវាអត់តាន់ល្អទេឃើញទេ ប៉ុន្តែដាក់ផុកចូលនឹងយើងកូកូកូកូល្អដល់យើងច្រោះយកស្អីមកច្រោះយកភក់នឹងចេញយកកកនឹងចេញវិញយើងនឹងបានទឹកនឹងថ្លាវិញសួរថាតើទឹកថ្លាជាទឹកថ្មីឬក៏ទឹកដដែលទឹកដដែលទឹកដដែលទេចិត្តដូចគ្នាចិត្តថ្លាស្អាតណាស់ប៉ុន្តែដោយសារមានកិលេសវាមករំខានកិលេសគឺជារោគផ្លូវចិត្តខឹងស្អប់ស្រឡាញ់កុំគុំគួនឯណោះជារោគ នៅពេលដែលបញ្ញាចូលទៅកាត់ផ្ដាច់នៅធាតុអាក្រក់របស់ចិត្តនឹងបានហើយចិត្តនឹងនៅផ្សល់តែភាពថ្លាស្អាតនោះហើយជាចិត្តពណ៌ទៅនៅពៀននៅពេលដែលរស់នឹងតែប៉ុណ្្នឹងឯងអត់មានអីកណ្ដោះរោគផ្លូវចិត្តតែប៉ុណ្្នឹងហ្នឹងគឺជានិព្វានបច្ចុប្បន្នហ្នឹងចា៎ហ្នឹងឯងនិព្វានត្រូវបានដឹងដោយបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឯងបាទបាទសាធុ យើងត្រូវគេបញ្ចូលជំនឿខុសដោយសារតកាណាប្រាថ្នានិព្វានគឺជាតិក្រោយជាតិក្រោយព្រះសិអាព្រះសិអាព្រះសិអាដល់ព្រះសិអាព្រះសិអាព្រះសិអាកើតប្រុចនៅជាតិនេះឆ្លៀតយកឱកាសហ្នឹងយកមកកុហកយើងមកពុទ្ធពង្រៀនរាល់មេរៀនទាំងអស់ឲ្យពិសោធន៍បច្ចុប្បន្នបច្ចុប្បន្នគណៈថ្ងៃស្អែកហ្នឹងព្រះអង្គថាយូរពេកផងឃើញទេ นั่นไงรีไอ้นิพพานที่ 2ได้นิพพานอ๋อชีวิตนั้นมันไม่ใช่กิจของយើងទេกิจរបស់យើងដែលត្រូវធ្វើឲ្យជាច្បាស់នៅព្រះនិព្វានគឺអនិព្វានទី 1ហ្នឹងថាឧទាហរណ៍មករឿងរាងកាយយើងមួយទៀតរាងកាយយើងបើឈឺជំងឺនឹងអាចងាប់ទៅវិញដោយហេតុ 2ទី 1យើងព្យាបាលជាក៏វាងាប់មួយទៀតមិនជាពេលយើងស្លាប់ក៏វាងាប់ដែរមែនអត់ นะเมโรคเอดก็ได้บ่ยังព្យាបាលជាក៏វាជានៅពេលរស់បើវាមិនជាពេលដុតជាដូចគ្នាមេងគោលនឹងងាប់អត់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលមេរោគងាប់ពេលដុតនោះមិនមែនជាកតបកិច្ចរបស់យើងទេយល់ទេអានិព្វានទី 2មិនមែនជាកតបកិច្ចរបស់យើងទេនិព្វានដែលយើងត្រូវឲ្យធ្វើឲ្យជាច្បាស់គឺនិព្វានដែលត្រូវពាល់ត្រូវដោយបញ្ញាយើងឥឡូវនេះឯងហ្នឹងហើយអានិព្វានទី 2នោះ មិនជាវិស័យរបស់យើងទេព្រោះអានឹងវាអស់ជីវិតហើយហ្នឹងហើយប៉ុន្តែដែលយើងរាល់ថ្ងៃក្នុងសង្គមពុទ្ធបរិស័ទយើងឲ្យតែនឹកដល់ពៀនងាប់មកឈើងមកសូនមកឯណាហ្នឹងឃើញខុសហេដល់ចឹងទៅប្រដាក់ប្រទាវាអត់ត្រូវដល់អត់ត្រូវការចាយចាយអត់ត្រូវការប្រព្រឹត្តអត់ត្រូវវានៅលើតែពិធីធ្វើអញ្ចេះទៅនៅពៀនធ្វើទីហ្នឹងអារឿងបច្ចុប្បន្នរាល់ថ្ងៃនេះយើងអត់ធ្វើហ្នឹងហើយ ត្រូវហើយលះបង់ការងារបច្ចុប្បន្នអីអីអស់ចឹងទៅវាអត់ត្រូវរឿងហ្នឹងប៉ាប៉ាប៉ាយាយដាក់មីក្រូដើម្បីចូលក្នុងនេះផងមីក្រូអត់ទេប៉ុន្តែប៉ាប៉ារៀនសម័យពុទ្ធក៏មានរៀនខុសដែរដោយសិក្ខាបទមួយដែលព្រះអង្គបញ្ញត្តិមិនឲ្យពិខុសសម្រាប់ខ្លួននោះ គឺមកពីអ្នករៀនធម៌ហើយឈប់គិតអីចង់តែស្លាប់នៅពេលហ្នឹងដែរកើតសិក្ខាបទមួយហ្នឹងសត្វប្រធុជជនហ្នឹងលោករៀន
bị cha na riêng ca vô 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 tư chia xong bên xa ấy ấy không nên phải giao chia kết chết á kết vô vô cho thằng ngọt đang rùa thế ấy đang rùa thế kết ta chắc hãy bên nó bảo ông cho cam mà than cả lạc hài hãy miên bảo rằng mà nẹt nó nẹt si chú nô sẽ lạp mà nử nâng à đọc bê bị khọ tầng o nâng tôi xong vô nè anh chú cặp co khá nhông mắt khơi rùa về ọt bảo giáo chứ khơi ọt bảo giáo tích ngọt tả đá là riêng cái ọt bảo giáo khơi này chăng vì mình chỉ tu bà nhà tê vì có nè vì ọt bảo lưu ấy đà đã chăng tớ vì ọt ấy prăng đã chăng tớ vì nâu khá nông à ọt rạ ca mũi vì tớ chia thôn tròn lẽ cả nạ thôn tròn thì mình chỉ tu bà nhà đây bà khá nông thô hà thật sừng vế rứ có ca nơi này ở nâng tớ plâu trâu nâng à vấn tế nẹ bà đại bà thớ nó cả chủ lòm nè đã chủ lòm chăng tớ tôi chua mà nẹ nâng oi sầm lạp ngay khá là o hà sập của miền ngay khá là o mà rồi ong của miền này ấy còn nó đập lụp lụp o và màn ong chân tớ có cực hủy anh đô si chân tích bạp tớ vô cực bật vô từ liên chiếm à tê và đá khôi mùi ra nãy anh cũng phê bàn bôn là nặng người mẹ tê và đá khôi chân tiệt là giờ tôi chưa đó tê và đá khôi thôi thôi tí tớ còn nó bàn tê và đá bạp thật trâu á thôi nhé à trâu hèn khó nó ngả cầm nến với kết viêm đó tôi đã cấp cấp về bọn trên pi mà thị mà quên cả là khái sẹp tập viên bị khó xong mà về nó bọn tê đi một nửa ập ập bằng nhà thế nhé ban bọn bằng nhát sực hạ bọt mũi ta bị khó ná thôi ập được hết sầm lập luôn ấy từ ập bắt ba chân tự giả được còn tục quạt đấy phải chứ tục quạt nó ngả bắt tục quạt thế nhé chẳng biết mấy chỉ riêng trăm trâu tê nè riêng thôi từ bố không ăn trả cam mới chơi hồ xì đã toàn mê và lư ấy á cứ chơi mà nè chơi lắm đang thôi ấy đây nè kha chấm chụp thôi ấy á từ qua ra từ qua chụp à có thật cọ chụp chụp bé á có từ qua ra chụp hồ xì ấy à ấy cọ cứ thật trâu á nó mệt nè cho phải giỏi ba triệu bon ba đấy nè bây giờ bắt đầu băng chiêm môn tiền vẫn ăn vô bé đôn của ông đập mà plate chụp hồ xì mà nàng à đào tàu vặt vô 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 rương mùi lộn nàng tiền men nọt men nàng hay ta bớt cọt tham mình trong ban thiệt bớt chơi lẻ bớt cọt chơi lòm tiền cọt thả nàng à cọt lẻ chụp bẹ mấy này ta bớt chơi lẻ tàu bóng nữa à vô tàu bóng chơi lẻ cọt tròn nó rồi chơi lắm đừng rốt nó về một trâu tới tiết nó nâng à hình nhiệt như ông khác rốt rốt tôi chuộp tôi lột lột chẳng dây tha bà lột miên bẹt đông lõ về mấy á đợt khơi nhìn nhận như miên tục xếp hay mơ tôi miên lôi phóng lột bà chạy vô là còn linh nè trâu ấy trâu ấy thôi đó nhôm lẹ tới bà mà tôi tu là hột chẳng mà việc miền ấy là ó chiến xoay vô bị khuôn dương riêng thô đã bật bà cót mẹ riêng thô không nồng quát chẳng bà nẹ để vô mà xong đây là cót lên bà rõm rương cót tàu vọt mình tàu vọt cứ riêng bị khuôn ai thô nó không nồng khuôn nâng à nâng chẳng chẳng sống môi á phần phần đại cật mọt tịnh ăn lửa đại cật mọt ก็ได้เจอถึงเพ่ไอ้ก็ได้ลือกาปัจจัยนี้กันนะจ๊ะจ๊ะให้จังให้จ๊ะให้เรียกผมเวงให้เรียกผมเวงนี่คือผมเวงหนึ่งปอนด์ตรงจ้าอยู่ที่กันนะเวงปอนด์มามาประโยชน์ติดมันกันนะท่าวิท่าวัดเขาฝังฝึกบนรถไงนี่ดำไปเอาชีวิตกวนตั้งแต่ปัดศอกนะผัวไงรู้เรื่องรถไงเป็นตัวนี้ไปวะเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะเล็กลาเล็กลาจะมาจับตึงบนกระทึกบนหลังศอกนั่งไงนะให้ดำไปปัดท่าเอ้ย đấy cái mưa máu chạy tháng
thiệt bất tự thưa là ó tự thưa bốn trâu tầng ó có bần tay có ra là dân thưa về ọt trâu thưa mình trâu tạm biệt chẳng hết chuyên cá dân tự thưa bị thí tại dân thật thưa bốn nơi xa máy và bút ôi ta xây riêng chom bị thí buông xuông xây xây nâng kì mình hào thập bốn này kì hào tha chìa thằng ngày nạc khát ta rực chìa bị thí đi vì bước bốn về bẹp bốn nâng phơi chật tại dân là lúc bị dục chọp khỉa chọp khỉa đều dù bốn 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 ôi ta bốn xa máy khơi lộ xa máy khơi nhà cha xa máy khơi mê cổ xa máy khơi xây bất thiết bất bốn nơi này nè nâng nè hai mà gian tiết bốn nông mô nó sẽ đầy sốc bịa nóng ọt khỏi tay con đầy dân thơ về ọt trâu bịa trâu tay thơ về ọt trâu nè nè đôi bọn ông ta thà quân nhanh chê bọ để sau cả gì ra nè đi cái sốt quân nhanh chê bọ để sau cả gì ra sốt tam đi cái ra thế năng bồ na bồ năng bên chạm đi ở bên chạm thế phần nhanh chế bồ để sau cái gì ra thế năng bồ rót nông tin năng rôm tiếng sợi trai phong và nạp nông bẹ và lấy lục lục bồ rót thì thùng thả ba bò rọt thở bón trâu thở bón ở rưới rưới biết nó ắt khó thì chom chìa trâu tay dương thở ắt trâu nè bón nhanh chế bò để so cả gì ra bột cốt cọp bay thở bón ở rưới rưới cả gì ra thế năng còn nạp năng mình để thở rưới rưới từ đà rưới rưới nhợt nhọt nhồi nhồi nâng à tâm hệ chăn tiền thưa hai có bấy bình chất không xích đây là nâng tiết bọn nâng tiết bố ấy cả dây ràng thê năng bà nạp bà nạp tâm hệ chăn tiền cả dây ra thạ sổ khó bọn nhá xa ôi chì dò sổ khó bọn nhá xa ôi chắc dò bố ca sần xòm bốn nằm mơ nơi xích đây sổ sọc khâu bồn nhá xa ô chỉ gió ca sần xòm bốn chia sọc năng thầm một đòn bà em sẽ rút dân cho lòm tiết sọc khâu nó chia sọc năng thầm một đòn ca nạp bốn ca cứ chia sọc năng thầm một đòn ủ tia hò dân tụ bây chứ lúc tế cái đó cho lòm này biết năng sốt hai vô mô hình dây hay cho lòm tiết đòn lưu tha thuốc bốn ở rưới rưới chân tự vọt ở nhồi nhồi vậy tao chỉ chân tớ phước bôn rươi rươi mê nây thấp bằng cao hơn chất là ó nâng rươi rươi không chỉ vứt được bỏ dưỡng nè ta mà đi dạ biện xâm đây ta mà đi dạ cai vi ca ta mà đi dạ ca cực bỏ dưỡng nâng xin xong sạch đây là ó rươi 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 chỉ môi phục mặt đai chỉ môi bong phá ôn chỉ môi miệt phật ta dưng phá đoàn ấy ở kê thấy nhé rươi rươi nâng cứ rươi rươi nó không chỉ vứt dưỡng nây thế mê chỉ rươi rươi không vắt thế mê nè rươi rươi không chất nè rươi rươi không chỉ vứt nè đây bỏ bột bỏ riêng nè vui ọt thông ngôn nè tết đòi dân vô đây khó ngọp hay phước bôn rươi rươi mạch tấu à lỡ program mùi tí cái hào tí rấy ồ lôi tí rấy nhật mong mắng anh miên lôi na phước bôn chứ ta ôi ai thua rươi rươi với ọt trâu nâng biện nâng á thua ôi biện đó là ồ ạch cho rồi bọc bột nâng tâu chỉ rương nông chừng rây đó kê mà hòa ngay chứ ngay nhận nhôm khăn anh từng tù vọt sẽ program mô biệt kìa lỡ mình hào tuần đi hào tuần đâu thế nhé vì tôi chưa chừng ray tại biển nó là on nè nhen nhóm là on còn lịch dịch ở đây máu cứ rươi rươi rồi bây giờ để dậy tay dân phải đòi ai ok thế nhé rươi rươi
nè pê cất bị kê tại dân cất để chặt ấy cua bằng ca nó mê ta thôi ăn nó rươi rươi nè môn nực đê cất khoai khoai ấy tao sầm át chặt rươi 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 cổ bê cổ bê lê vi lên tại đệch luộc tôi tại rươi rươi chân tớp chặt năng vì ai khai bị ạ cọ mò lọ cao hợp bởi dân tập phân ta bị thi bôn mà đo mà cá cài ọt cao đấy rươi rươi tôi phải rươi rươi chỉ môi nâng ca cất rươi rươi chỉ môi ca hình dây rươi rươi chỉ môi nâng ca thơ rò thằng ngày phát phát đô ạ tạ trở đặc dân completely tiền xong tại mặt đó nâng rươi rươi nâng bằng việc tâu chụp đô cao rươi rươi chẳng á à, xong bây nhôm can mê cơ hình dây nhôm dây đó chật ấy phải ông ấy cất tha ta dây đó chật ấy trong ấy kì dũl trong ấy kì đắng cái nếch đó chật ấy nâng rươi rươi à rươi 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 cứ nó không sạc cam một hiệp dân nâng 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 nè ngay vận tải đò dân bon rươi rươi hay nè can bê cố bà chô thì nó thuộc bon rươi rươi ban che ban chó chô tích ban tích chô chở ban chở ô ngọt món lần thứ nguồn nè thuộc bon lần trong rình chân ban tham á nhẹ nhôm đai lư tham rì lôi á no bạch tần đầu sọc mai tháng dân sau mới là tham tọt đò mới có ở rì tọt đò na có ở rì mà trong ngày bốn tháng chín thì hãy ca thôi tiên còn đây chỉ chấm này mũi này bốn để quạt kẹt lá quạt phơi đâu bơm và cứ thay phơi một cái để cổng phơi sợi dây phep á ca thôi bốn cứ chia sợi dây phep phơi hai ban dịch đây sọc vừa tham khơi chẳng mến nhận được quạt vô thố quạt vô trường hàn mau và kén quạt sáu ba chật lâu còn lên trong ban po vì tham và đòi anh đang bốn mền tên à giờ đấy bọn tết đã ca na dương mình vô tới họ ngay dương thưa bốn tận đạo ông kia bữa tha thưa bởi hi anh trong chùa tập bộ là năng lơ kì anh mình vô tới à floor càng khó kiện coi lơ mình bốn sẽ sẽ đặt kết hướng luôn anh ngon khá từ chỗ cho tập bởi hi cho bọn cứ về làm được đào tập bởi hi nó nghe về nè đang ngày bọn tết dương việc khoa ca bồn vô họ ngay nên việc khoa ca bồn vô thôi ở cầm cua xa khác chua khné này đòi xa tại đường bon nương ai nương à chua khné mấy nè nẹt khác mau pin đi với lên khné vào đòi tụt bon cục lại mau với lên khné vào đòi chứ bẹ cây chờn bị tụt đòi lúc chưa ta cây vào chỗ bon chờn chạy cây chỗ sẵn bon chờn chạy cây chỗ sẵn mau bên phục với ấy anh mau tận nếp anh cho bẹ cây phèm bon mà đây là à ai tên đâu mùi lột và đâu tới chân ai thầm men bon bông bởi trên tóc được chặt châu thể kia bởi châu tới bàn thờ với men đòi vô là nè bon đà lọ bông phót cát vì ca vô nó không mà có sao ông bạp sạch sao mà nó xạ xạ cả tăng nhiên nó sang bởi vô tăng ạ xong khà là càng án nâng có sao lọ bông phót à tìm muối vô là thả nâng cua thờ vô lực luôn ái mấy cái thá đó anh đang cua thừa tiếp pi đòi chặt ri ri tiệt sờ bài chặt chia sóc ấy nưng à bon nằm ở đây dịch đây sóc nưng cứ sờ bài chặt nưng o nưng mỏng cái lấy nưng o vẫn nưng sờ bài chặt nưng nưng hãy khâm yên là na của búa là của châu ấy ọt ấy anh đang bon khằn vâng bây tệ khá cầu về ạ chinh thực phần này đếp bần là dân thò mặt đá dân chạy vào ạ nạch thiết bít nó bây để dân khơn tờ bốn dân ạ nạch mến chưa có sòn bần đó chinh thực phần này nó về tôi chưa tô mà nọ về tôi cho ôi hai đáy bàn chân ấy về tôi tô mà nọ chưa tô sạc bần này mến tô sạc chia bát đấy cứ dân tơ chỉ muốn được phép cổng sọt bỏ quạt năng bẩn cuồn chân sao chưa tô sạc bần này chưa tô sạc mến ôi kẹn rũa tẻ đúng không hiểu lấy à tô sạ bài nâng đọc bê bì hô tức phân hệ bà trao chân tức có dân cứ ta chui quạt tử à nâng á bọn thạc tô mà nó cua sai vì bố về cạt làng hai thua ở dân phương dịch đây là o tiệt tại à tô mà nó lại nâng à có sò tách chia bà trái đó có sò mà cua bạc để bạc ấy việc trong chênh ấy chênh ta à tức phân hệ nâng còn tài riêng ở đằng ta bán nâng bà này công tục bìa thông mà chết công tục bìa nè công tục thầu dung dung tư thầu sai sai tư ở đây thì nó thom chiết ta thom mà chiết cục giang thom mà chiết dân con tệ đằng
chị dâm đăng tàu bà này nâng chân nâng à chọn em trên biển nước mặn chọn từ và nhà sàn thì ba hai chị mong cùng môi cả lái được mong một phần trong tân á trong chắc rú ở sông tây ở huế nhé ông pi ở bên đi là sa sơn à tại trong tân á nhiều hơi tại cái nông đi ở miền tây tôm trái cái miền nhiệt nhôm và châu ruộng là chắc ở trong lục trang bò đi dây ở phía thang sa sơn á ở bên tới và bên đi xây từ sông ở trái phía ở đan bắt chước bón sa sơn á nó bên đi nhưng mà ly cái này chưa có bao mình tiền tại nó dễ ơi na sát cái thang sắt các bạn mang đôi cái này bắt ở lưng lưng mỏng ở lưng miền đồng hồ chặt luôn cô bắt chước bón đồng trăm luôn sầm tai mình bỏ ở miền phía khác cứ kẹo trừ chắc bờ sân này lúc trăm luôn sầm tai về nhé bỏ hai chỉ nè tập bóng chưa tập bóng nè ở miền nào chưa muối tại trong cái nát dễ ở hai ở kẹo chưa lòng chắc rú, lòng cơ rú, bàn chay tay ở chiếc xa lăng sẽ khai theo tiền ở đây đi cho nên là ông không chắc rú bà bê ní bà dân phải máu mô bì bà lấy thà bà bê này bà bê này bà bê này đang phải tùm loa ta cứ thua thua ấy thua dư tức cái hạ bà bê này nâng à hay bà xin chì kì dù à nâng vô mà chỉ cả ọp rùm vô à bà bê ní mà vô mà ọp rùm á ở tư chì là bó tiết bài phê này tiết vì chô tư chì vập bà thua nâng à bà vập bạng bà đà sạp rùa ca ca sai ca sạp rùa ca bần đò hào thờ vập bạng cứ vập bà thua bà bê ní vì cả láng đôi mà nụ xa manh bà cả nâng à rồi bà bây ní nâng vì mình mến bằng cách là đôi nẹ prai để ruột khôn xây mùi bà cách cho bà bây ní ở đây bà bây ní bằng cách là phía chẳng đôi nẹ miên bè đông là ở đá tại khoa vị thí xác nông ca phần dốn chẳng trông cách rộp biệp nâng à vì miên bật khla miên của họ khla bầm phây khla tha thấu tình chẳng ấy chẳng tờ tại vì ai miên bật sự tập hiếp tam sở mái cao và bây nế vì miên bật sự tập hiếp tam sở mái cao vì miên bật sự tập hiếp tam đồng bòn hay tam chôn chết ni mùi nâng à chẳng và bây nế cứ chi rụp hiếp sẽ để dân mơ khơi để thọp thơ tại sá sá ná mên tên tớ ọt miên rụp hiếp ấy cứ thật nó lỡ từ sự đầy bót nâng cái ăn vọt chứ ca đặc nằm chất cầm nứt chứ ca phần riêng hay nâng cao ảnh vọt bình sọp thang ấy đôi nhôm dùm tiêu cột lực làng chấn thà sọp thang ấy vô màu liền niềm đăng sấy đề hà nà bây nè hà nà sà sà nà tam bất thơ vị thi bà bây nì sốt hay kia tà vô thà bà bút sà sà nà họ ngay nông ạ nâng ạ ưu tiêu hò thà vị thi còn bà lì ưu tiêu hò chẳng nâng ạ anh mình biết bọn nó bố sá sá ít tích tế anh mình nè bà bây ní bố của chú ca chưa xem xem phỏng anh mình biết bọn nó bố sá sá ọt linh vì thế bọn bà đạch cảm phía ọt mình biết bọn nó bố sá sá ọt linh rương chùm nưa sọt sát ai tùm lọc bà bây ní nòm nè phơ chẳng thờ hay đó chẳng tất kì mơ khơi rụp phép thả nâng ấy bố sá sá bố miên lộp nông đào nâng ai nâng à đại chăng tới thưa ao kia vô chật lòng mình tên nhận nhung thà miền chôn bò là tê thập mà chụp thà cả thà muốn tới xử lý mà chụp nâng vật ni ra tận ram phu nôm ni ra tận ram thà ở ao thưa anh nhảy nhảy ai pe chơi chém cả đào cột vật đào cột vật đâu khơi nhở pum pum sạch bạch cam piano phong ai phong nhảy nhảy đào mà mơ cả lại thà nó bị ở miền chẳng có xu ai ôn ai ôn có tha ta nâng có xong tố có ta tao Phật Sát Na rứ ta bên này anh mơ Phật Sát Na để tam rồi bị bệnh nâng có ở toàn sọ vì pru Phật Sát Na mình men chi rùa phep để ai mơ khơi thì có mình men chi sầm lên để nẹt đập lư đài
ពុទ្ធសាសនាគឺជាមេរៀនដែលដឹកនាំចិត្តគំនិតឲ្យគិតត្រូវឲ្យធ្វើត្រូវនៅលើមេរៀនហើយនឹងកិច្ចប្រតិបត្តិបាទតែវាចេញជាសកម្មភាពយ៉ាងណាមិនកំណត់ទេឲ្យតែវាមិនប្រាសចៈសិលសមាធិបញ្ញាអញ្ចឹងមកគេសួរចុះអានោះចុះគេធ្វើចឹងចឹងនោះគេថាចឹងណាណាហើយសុំចេះសុំចុះដុតទៀនដុតធូបនោះបានថ្មមិននិយាយតែខ្មែរយើងទេនិយាយថាគ្រប់ជាតិសាសន៍ដែលកើតឡើងវាតែងតែមានអាតម្លប់នឹងដោយសារមានការភ័យខ្លាចដោយសារអីហើយដល់យើងស្រឡាញ់ពុទ្ធសាសនាផងហើយវាជាប់ជាមួយប្រពៃណីផងចេះយកមកបញ្ចូលគ្នាអញ្ចឹងទៅយូរយូរលប់អ្នកក្រោយអស់អញ្ចឹងទៅនឹងរហូតដល់គេថាពិធីទាំងអស់ហ្នឹងពិធីសាសនាមិនមែនទេពិធីប្រពៃណីសុទ្ធហ្នឹងហើយនោះហ្នឹងបើពិធីពុទ្ធសាសនាគឺសិលសមាធិបញ្ញាហ្នឹងហ่ะគឺមេរៀនសម្រាប់គិតអភិវឌ្ឍខ្លួននឹងតែមកហ្នឹងបើពុទ្ធសាសនាតែចូលពិធីគឺដឹកនាំលើងងហ្នឹងនិយាយម៉ាត់ចឹងដែរនិយាយថាឲ្យតែយកពិធីទៅដឹកនាំគឺសម្រាប់ដឹកនាំលើងងប៉ុណ្ណោះទេហើយពាក្យហ្នឹងមិនខុសទេណាចាស់ចាស់យកឧទាហរណ៍កតញ្ញូមួយកតញ្ញូដែលពពុទ្ធបង្រៀនឲ្យមនុស្សមានបញ្ញាទេឲ្យមនុស្សចេះយល់ដឹងពីគុណពីទោសហើយឲ្យអនុវត្តរាល់ថ្ងៃកូនត្រូវមានកាតព្វកិច្ចយ៉ាងណាចំពោះឪពុកម្ដាយរាល់ថ្ងៃសិស្សក៏បីប្រតិបត្តិយ៉ាងណាឃើញទេជារឿងរាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែចាស់យើងគាត់ខ្វះវិធីមិនដឹងធ្វើម៉េចឲ្យការបញ្យលនឹងវាចូលទៅដល់ប្រជាជនពីព្រោះអីពីព្រោះមនុស្សមិនងាយទៅវត្តមិនងាយមានពេលនិយាយគ្នាចឹងគាត់មានតែពិធីបង្កើតកម្មវិធីមួយហៅថាពិធីបុណ្យកតញ្ញូសម័យពុទ្ធអត់មានទេណាអត់មានទេពុទ្ធអត់ដែរចឹងបើវាច្រឡំអស់លីងឥឡូវហ្នឹងហ្នឹងហើយគាត់បង្កើតកម្មវិធីមួយតាមពុទ្ធបំណងរបស់គាត់អត់អាក្រក់ទេគឺវត្ថុបំណងចង់ឲ្យមានការជួបជុំពេលហ្នឹងហើយឲ្យមានចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យឬក៏ធម្មទេសនាពន្យល់ពីរឿងគុណហ្នឹងអាសំខាន់គាត់ចង់បានតែហ្នឹងឯងប៉ុន្តែឥឡូវអាកន្លែងហ្នឹងវាលែងសំខាន់អស់លីងហើយវាទៅជាស្អីផ្សេងបាត់អស់ហើយហ្នឹងបានចេះនៅណាធ្វើអញ្ចឹងហើយឥឡូវយើងមើលពេលដែលបនកតញ្ញូលោកលើករឿងមកឧទាហរណ៍ដែលលើករឿងណាមួយដែលគេធ្វើពិធីនៅក្នុងសម័យពុទ្ធទេអត់មានទេលើករឿងសវណ្ណសាមចាំម៉ែអ៊ំមួយជីវិតអត់មានលោកមួយអង្គអត់មានអាចារ្យមួយទេកតញ្ញូលើរឿងហ្នឹងយកមកនិយាយបើរឿងពិខនិយាយពីវិខចិញ្ចឹមមេដាបេដាក៏ចិញ្ចឹមរហូតដល់គាត់ស្លាប់ដែរគ្មានពិធីគ្មានអាចារ្យគ្មានអីទាំងអស់រាល់ពិធីបុណ្យទេសនាសួរថាលោកណាមានរឿងណាមួយដែលលើកពិធីបុណ្យសម័យព្រះយកមកនិយាយអត់មានកំពីណាក៏គ្មាននិយាយពិធីបុណ្យមានតែពិធីធ្វើមានតែវិធីសាស្ត្រនៃការអនុវត្តនៃការប្រព្រឹត្តក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃអញ្ចឹងបបការីជនបកើតយើងមកចិញ្ចឹមយើងមកមានធ្វើពិធីបកើតកូនណាមានធ្វើពិធីចិញ្ចឹមកូនណាខែងថែតាំងនៅក្នុងពោះមែនទេហើយដល់តួនាទីកូនវិញគឺដឹងពេលណាថែគាត់រហូតចឹងទៅអញ្ចឹងតាប៉ុណ្្នឹងទេពុទ្ធមិនដែលធ្វើឲ្យយើងពិបាកទេញោមអត់តាមពុទ្ធងាយស្រួលជាទីបំផុតមែនណាតែយើងចេះឲ្យពិបាកបច្ច័យ4សួរថាតើសម័យព្រះឯណាមានកម្មវិធីបច្ច័យ4មួយអត់អលីងគេជ្រះថ្លាអីគេប្រកេននឹងហ្នឹងហើយយើងឥឡូវមកបច្ច័យ4អាចារ្យកំងនេះ4អ្នកខ្លះឡើងស្ងាប់ហើយដល់ឆ្លងដល់ឆ្លងទៅវាផុតតែពីម្ចាស់បွန်ទៅជាប់មួយអាចារ្យហិងលោកនឹងពេញគាត់មានយកទៅណាយកទៅនោះមិនចង់និយាយរឿងហ្នឹងវាទាល់តែយល់
xong bây ta rừng bạch ca cả đôi banh ấy cả đôi bà dân con ta thơ tam kê đôi mình vô mà kết thả đôi bạch thơ bầm toàn vô lắm nâng à công lọ chiên à. Xong đam chơi môi tiết tha ca mình ôi bò dân trâu tài dôl bì khuôn dân tại bờ con đã tha lưu thma tha mình cú ôi nhộm nhộm ọt ôi bùa lưu thma tha ọt lọ tiết vì trâu tài dôl bì khuôn ai thà ta cú ôi rư ọt đòi khuôn ai vì miên bà giói ọt nâng à bờ cứ thà nâu miên bà giói ôi tên mê mên thay vấn đề bậc khơi tha vì ớt bà giói mên tên tầm món hai vì ai bà bò bà để thán ai cửa thân nạc chết tết chết sơ bái vì thấu thấu chinh bị khuôn dân dô cho bạn nâng à bà dô là chân hay ớt ấy nâng à và ớt ấy thế ôi tầm miên chất nâng tập bán này bởi vô trâu hay ớt sầm nuôn nâng này nâng này vì bà rùa thiết mình khóc bị đông thơm mò tì thiết ớt mình khóc bị đông đáy mà đông đông thơm mò mà đông tì thiết chân sạch chiêm đầy bên đâu xoay cơ bị xa lắm nâng này vì đây dàng mách chơ mách việt chẳng thiết nâng nâu tập bản năng nâng này ri ai sát lốp rồi mình và bớt từ tam cầm vì khmien sát na nâu diêm chẳng năng tê khmien nẹt sạp na nâu diêm chẳng năng tê bảo vệ miên miên tạc mọi bề về sai về mặt ấy miên tay và tham mà chặt luôn ngày na nâu đôi dương ở lâu này chẳng vì chiết muốn chẳng dương nổi na đây miên là lấy tù nâng ngày mà cứ tham mà chọc và nâng chắc rồi khởi lốp tiệt làm từ còn màu và. Mình toàn chấp bàn loa nữa trong prab bong ồn vậy vì trường thu cái bong bên này nữa trường thu bên này nhầm trong chuẩn bị bong ồn thạc nhầm rơi chạy nhau hai khi nhầm ban đắp thoa để samma samput tăng bây giờ yếu hà sập nâng cả cầm hà sập nhầm trong prab bong ồn con trai tổng học niệt tha trong chụp riêng tha a à cha pháp ấy thừa nâng lúc pháp ấy thừa nâng đập chết văn lôi mà đọc bị đắng chặt rủ đây ai khôn ai cái xua tha rồi chạy chẳng bán đấy na nhóm tha rồi xì ở bán nè trong chụp riêng bong bôn con trai tưởng ở kia tha khi nhom rơi chênh khi nhom ớt chưa ấy tưởng ớt cái ca đắp ca bình vô thọ rồi bỏ pre sama samput miên bỏ ăn kêu san sự chia lục chia bình vô bỏ sai chia bỏ lấy mau chia bị sạc mai xăm manh nhà tì hồ khi nhôm mà cha khi nhôm tất cả đàn anh những nhóm tăng bị hà lơ nâng lơ man ở cha mày không miên chưa ấy được không trong sối tắc ấy một khuôn ai ấy trong thơ bón ấy vô lôi tao để cỏ mơ để nai chắc chùi chuyện sao đây pê nâng đo pê cho bạc sạch chạy thò và cha rà na sẽ cái đây slap nâng ở tiền cho bạc thò bà ông cổ bà dôl khi nhóm cả nà bên chưa thằng ông bong bà ông cầm chưa nè khi nhóm hiên rơ an sẵn nặng nè con trai khi nhóm để chưa thả ô ta rơ cho ngọ bài bà cách ai bà cách văn lôi cho ná ai con trai sọc
ឲ្យតែគេសក់ឲ្យងាប់ខ្ញុំកណាចោះអត់មានអីទេបងប្អូនគ្មានអីក្រៅអំពីធម៌ប្រសម្មាសម្ពុទ្ធបញ្យលអំពីសច្ចធម៌ខ្ញុំកណាស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គបញ្យលយល់បញ្យលឲ្យយល់ច្បាស់ខ្ញុំកណាយកធម៌ព្រះអង្គយកមករកស៊ីធ្វើអ្នកមានដល់ថ្ងៃនេះវាន់លុយមកព្រំពេញមាន3ជីគុត3ជីគុតហ្នឹងហើយស្អីដែលវាន់លុយជួយចិត្តគឺវាន់លុយអត់មានដើមទុនសុំធ្វើការចាក់សាំងនៅក្រាសាំងអត់យកប្រាក់ខែដើម្បីដឹងរបៀបថាគេលក់សាំងយ៉ាងម៉េចខ្ញុំកណាចង់បើកក្រាសាំងចង់ការធនាគារអត់ដឹងថាត្រង់ទ្រាយធ្វើក្រាសាំងម៉េចចង់ចាក់សាំងគេអត់យកអូខេអរគុណអ្នកឯងមិនទទួលយើងហើយដោយមិនទៀមទាប្រាក់ខែគេអត់ទទួលហើយខ្ញុំកណាគិតថាម៉េចទេអរគុណអ្នកឯងដែលមិនទទួលខ្ញុំប្រហែលជាដំណាក់ការពីនេះទៅមុខខ្ញុំអត់ត្រូវខ្ញុំគេអញ្ចឹងខ្ញុំកណាវែងរោសច្ចធម៌អត់មែនទៅព្រៃទេណាបងប្អូននិយាយម៉ាត់ណាគឺធ្វើម៉ាត់នឹងថាម៉េចគឺអញ្ចឹងសងសងស៊ីស៊ីធ្វើអត់ខ្លាចអ្នកណាទាំងអស់មន្ត្រីរាជការអ្នកទូចអ្នកធំខ្ញុំកណាច្បាស់ក្នុងខ្លួនសិក្សាយល់យ៉ាងម៉េចគឺនិយាយយ៉ាងនឹងរហូតដល់បច្ចុប្បន្នគ្រប់គ្រងជាងក៏ទៅក្រុមហ៊ុននេះបើក20ផ្លែឆ្នាំហើយអង្កលនៅមានអបិយជំនឿណានិយាយពីបននេះបនអត់ចេះមានសោះដល់តែឈប់ជឿមានស្រួលលោកម្ចាស់ប្រម៉ូសិនទីផ្សារថែមដឹងថែមកុំបិឆោតកូនចៅឡើងប្រាក់ខែដឹងឡើងកុំកឹបកេងកុំថាអើឯងខំមកឯងឡើងបោកគេប្រើអត់មានមនុស្សប្រើទី1កាតប្រម៉ូសិនប្រាប់អតិជនផ្សាយទៅកូនចៅ4នាក់ទូសាប់ប្រាប់ហើយប្រាប់ថ្ងៃនេះក្រុមហ៊ុនមានការប្រម៉ូសិនណាអ្នកណាយកប៉ណេះថែមប៉ណេះប៉ណោះប៉ណោះដល់ទៅពេលគេថាទេក្រុមហ៊ុនគេស្រាប់បិឆោតថែមបិឆោតបោកក្រុមហ៊ុនអេរ៉ូទិកអត់លោកម្ចាស់គិតមើលសច្ចធម៌សច្ចភាពដែលយើងកាន់ជាប់ណាយើងអាចធ្វើអ្នកមានបានកូនចៅទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ឲ្យបានមិញអ៊ំបញ្ជាក់ឲ្យសុំបីតាលីអូមួយក៏អត់ដែរណាច្បាស់ថ្ងៃនេះអ៊ំមានប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងបានថាស្អីស្អីមិនមែនថឹកទៅលើមានបានទៅលើប្របីនេះទេគឺមានបានទៅដល់ធម៌ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គបង្រៀនណាឲ្យយើងមានភាពស្មោះត្រង់ដូចថាសិល5បបោឯងឃើញទេមានបាក់ធ្វើអីហើយកុំខ្លាចកុំខ្លាចថាអូយដាក់អញ្ចេះខ្លាចរោស៊ីមិនបានខ្លាចអញ្ចោះកុំខ្លាចស្អីឲ្យសោះគឺខ្ញុំមានជាទូយ៉ាងខ្ញុំអត់ដែរចេះខ្លាចណាទេណាចង់ជម្រាបបងប្អូនសុំបីតាបងពុនដាត្រាប្រស៊ីប្រជាពលរដ្ឋយល់ដឹងនៅមានកម្រិតប្រទេសជឿនលឿនគេយល់ច្បាស់អំពីវត្ត 10% អញ្ចឹងអ្នកឯងទិញរបស់មរៀលត្រូវបង់មកកាក់ជូនរដ្ឋឃើញទេហើយតួនាទីយើងសហគ្រាសយើងត្រូវបង់ប្រាក់ចំណេញឲ្យទៅរដ្ឋ 20% តួនាទីអ្នកប្រើត្រូវបង់ 10% ខ្ញុំកណាបានទៅនិយាយជាមួយគេថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយល់ដឹងនៅមានកម្រិតមានកម្រិតដោយសារយើងទៅរួចពីរបប3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃអញ្ចឹងតាក់ 10% ខ្ញុំយកអត់បានទេលោកគេទៅទៀតគេអត់យកគេលក់បានគេលួចលាក់ហើយខ្ញុំប្រសាសិលអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ហក់អត់បានតែខ្ញុំយកគេអត់បានគឺខ្ញុំអត់បានបងឲ្យអស់លោកទេអស់លោកព្រមក៏ព្រមមិនព្រមធ្វើម៉េចទៅទៅណាឆែកចុះបុណ្ដាត្រាប្រស៊ីស្អីក៏ដើមម្ចាស់គ្រូតើយើងច្បាស់ក្នុងខ្លួនទេណាសំបីតែថ្នាក់ណាគេក៏ស្ដាប់យើងដែរស្អីក៏ដែរឲ្យទៅនិយាយពិតទាំងអស់ណាគ្មានប្របីនេះណាធ្វើឲ្យយើងមានបានទេគឺមានតែធម៌ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដើរតាមមាគ៌ារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជីវិតប្រចាំថ្ងៃក៏អាចមានសេចក្តីសុខហើយបើចង់ទៅសួគ៌និព្វានមិនបាច់បន់បងប្អូនទៅតែជាតិនឹងឯងសប្បាយចិត្តនៅនិព្វាននៅនឹងដូចម្ចាស់គ្រូសំដែងមិញអញ្ចឹងអត់មានអីកង្វល់ទេទៀតសូមនិយាយប៉ុណ្ណឹងអស់ហើយបងប្អូនណាកូនចៅទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះជាថ្ងៃល្អមែនទែនដែលអំនិមន្តម្ចាស់គ្រូបានណាលោកមានរវល់បើលើខាត់ដំណើរអត់មានស្ទះទេតណ្ហាស្មានទេអត់អីអញ្ចឹងម្ចាស់គ្រូខ្ញុំករុណាសូមថ្លែងអំណរគុណម្ចាស់គ្រូហើយជុំលោកម្ចាស់គ្រូព្រះអង្គដែលបានហែហោមអមដំណើរហើយជាពិសេសទៀតញោមស្រីហ្នឹងហើយដែលបានរួមដំណើរជាមួយបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅពេលនេះហើយគិតទៅពេលវេលាថ្ងៃនេះដូចវែងហ្នឹងបងគ្រូ